Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler sunacağım. Yazgı dizisinin başarılı partnerleri özel hayatta aşk yaşıyor. Sevgili çiftler yakında evleneceklerini söylemiş. Sevgilisi Yağmur'a evlilik teklif eden Erkan güzel görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.